El último jinete había muerto con la nuca quebrada, igual que los 6 anteriores. Tormenta no es un caballo, es una sentencia. 7 hombres intentaron domarlo y 7 están bajo tierra. Aquella tarde, entre el humo del asado y el tintineo de las copas, los políticos lo escuchaban. Apuesto mi estancia entera. Si alguien monta a ese demonio 60 segundos, es suya. El diputado Herrera dejó de masticar y lo miró como si hubiera perdido la razón. ¿Qué pasa, Herrera? ¿Acaso no confía en la palabra de un gaucho? Oculto entre los matorrales, Noah apretaba su flauta de hueso con los dedos. Esa tierra guarda la memoria de mi pueblo. No es de él. Frank se secó la boca con el dorso de la mano, desafiante. Los demás gauchos rieron. Nadie se atrevería. Mañana, cuando el sol asome, voy a aceptar su apuesta. El amanecer patagónico encontró a Noah caminando descalzo por el sendero helado, la flauta de hueso de cóndor apretada en su mano, el poncho escarlata flameando con el viento. Miren, no más. El indecito trajo una flautita para el monstruo. ¿Creen que Tormenta se va a dormir con una canción? Los peones rieron, algunos golpeando las palmas contra sus bombachas. Te va a despedazar, muchacho. Tus huesos van a quedar junto a los otros 7. Nadie te va a llorar. No vine a pelear con él, sino a recordarle quién es. Frank se inclinó sobre la cerca, la mandíbula apretada. ¿Recordarle? Ese caballo no recuerda nada, solo la carne que mastica. La flauta es la llave. La sangre antigua va a responder. Noah alzó la flauta. La luz del sol temprano dibujó sombras en sus pómulos. La primera nota escapó del hueso, aguda y larga, y el aire del corral se puso denso, suspendido en un silencio que nadie se atrevió a romper. Tormenta dejó de resoplar. Las orejas apuntaron hacia la música. El belfo tembló. El potro negro dio un paso hacia la cerca, luego otro, y hundió el hocico en el hombro del niño. ¿Qué está pasando? Ese caballo nunca se deja tocar. Noah guardó la flauta en su faja y sin una palabra apoyó los dedos en la cruz del animal. Se impulsó con una agilidad impropia de su tamaño y quedó sentado sobre el lomo sudado, las piernas colgando. No puede ser. Lo ha montado. Un peón, con mano temblorosa, sacó un reloj de plata del bolsillo y levantó la tapa. 60 segundos, indiecito. Si en ese tiempo no te derriba, la estancia es tuya. La aguja empezó a latir. Tormenta permaneció plantado como una roca. Ahora, Tormenta. Ahora vamos juntos. Los primeros 30 segundos cayeron en un silencio pesado, como si todo el campo contuviera la respiración. Al llegar a los 50, Frank apretó la madera hasta que crujió. A los 60, el peón cerró la tapa del reloj. No es válido. Ese caballo está drogado. Alguien le ha dado algo. 60 segundos se cumplieron. El trato es claro. La tierra es mía. Esto es una estafa. No hay testigos de verdad. La palabra de un gaucho no se rebaja a un indiecito. Frank, yo presencié la apuesta. Usted dijo 60 segundos y el chico los cumplió. Usted cállese, Herrera. Aquí no manda la política, manda el rigor del campo. La tierra no le pertenece a usted, Frank. Nunca le perteneció. Tormenta lo sabe. Y yo también. Llévense a este mocoso, o lo saco yo a rebencazos. Noah no retrocedió un centímetro. La flauta colgaba de su cuello como un talismán. En sus ojos no había miedo, solo la certeza de quien ya ha ganado. Agarren a ese chico. Sáquenlo de mi tierra ahora mismo. Ningún peón se movió. Las botas se hundieron en el polvo. Las miradas saltaban entre el niño y el patrón. Frank, cálmese. Fue una apuesta de borrachos. Nadie en su sano juicio entregaría una estancia así. Exacto. Fue un chiste.
Este muchacho me tomó la palabra, pero no hay documento firmado. No hay papel, pero hay testigos. Su palabra fue pública. Chico, las palabras se las lleva el viento. Vuelve a tu toldería y olvida esto. Ya oíste al diputado. Rajá de acá antes de que me arrepienta de no darte unos azotes. No necesito su papel. La tierra ya me pertenece por derecho antiguo. Frank se detuvo a 1 metro. El sol le daba en la nuca, pero la mirada del niño era más caliente. La apuesta ya no era solo por un caballo. Se había convertido en algo que ni la política, ni la plata podían callar. Esta flauta es de hueso de cóndor. Solo responde a la sangre mapuche verdadera. ¿Sangre verdadera? ¿Y quién te crees? ¿Un brujo con poderes sobre las bestias? Tormenta desciende de los caballos que mi pueblo escondió de los conquistadores. Su espíritu es libre. Un peón viejo se persignó. Recordó las historias de su abuelo sobre los caballos mapuches. Nadie podía montar. Tonterías. Cuentos de viejas para asustar a los niños. Los cuentos sobreviven porque guardan verdad. Frank, usted lo vio con sus propios ojos. Otro gaucho soltó las riendas y dio un paso atrás, como si el caballo pudiera contagiarlo de algo. No me vengan con supersticiones. Ese caballo es mío por compra, y esta tierra es mía por ley. La ley del hombre se escribió con mentira. La de la tierra es más antigua. Entre los peones, algunos cerraron los puños en silencio, otros bajaron la vista. La estancia ya no era unánime. Esa noche, Noah caminó hasta la orilla del río, donde una fogata diminuta parpadeaba entre las rocas. Abuelo Cuyen, hoy Tormenta respondió a la flauta. La sangre antigua está despierta. Lo sé, muchacho. El viento me trajo el relincho. Esta noche los antepasados están moviendo la tierra. El anciano sacó de su manta un rollo de cuero gastado y lo depositó sobre la piedra sin desatar. Aquí está la escritura que los Winca escribieron cuando robaron estas tierras hace 80 inviernos. ¿Por qué no lo mostramos mañana mismo? Frank está débil. Los peones dudan. No, hasta que el gobernador envíe a sus hombres. Necesitamos que el poder blanco vea su propia mentira. Paciencia. El caballo ya reconoció la sangre. Ahora la tierra espera su momento. Descansa, pequeño zorro. Mañana volverás a la estancia a esperar. Yo avisaré cuando sea el día. Noah guardó el aroma del cuero viejo en la memoria. Sucediera lo que sucediese, ya no estaba solo. Aquella noche, un hombre cruzó el patio como una alimaña. Frank llevaba un frasco de vidrio oscuro en la mano. Una sola gota y este potro nunca más va a humillarme delante de nadie. El líquido espeso cayó sobre el agua sin hacer ruido. El caballo, ajeno al peligro, dormitaba en un rincón. Desde la sombra de un galpón, un peón había seguido cada movimiento. Se escurrió hacia el campamento mapuche. Noah llegó descalzo, con la flauta de hueso y el poncho todavía revuelto de sueño. Frank, el hombre que usted sobornó, me lo contó todo. El veneno está en el bebedero. Fue ese indio viejo. Él envenenó el agua para culparme. El frasco está en su bolsillo, Frank. La mentira ya no lo protege. Frank intentó derribar el bebedero, pero otros peones lo tomaron de los brazos y lo arrojaron al suelo. Quedó de rodillas sobre el barro, el traje de gaucho manchado, la autoridad hecha pedazos. Con las primeras luces, una comitiva de la gobernación llegó a la estancia. Junto a ellos, el anciano Cuyen caminaba erguido. Traigo papeles que tu familia escondió durante décadas, Frank. La tierra siempre fue mapuche desde antes de que nacieras. Eso es falso. Son documentos robados de algún archivo para desprestigiarme. Cuyen desató el rollo de cuero y extendió las hojas amarillentas sobre la mesa del patio. Esto
Esto tiene sellos de la gobernación de 1880. Son auténticos, no hay duda. En ese instante, desde el corral, Tormenta soltó un relincho profundo que cortó el aire y resonó en todos los presentes. Tormenta reconoce la verdad. Es la sangre antigua que nunca se fue. Frank intentó arrebatar los documentos de la mesa, pero dos agentes lo tomaron de los brazos. Esto cambia todo lo que creíamos. El gobernador debe ver estos papeles ahora mismo. La apuesta del gaucho se había vuelto un juego de niños. Una verdad de 80 años acababa de salir a la luz y ya no había vuelta atrás. Dos agentes se llevaron a Frank por el intento de envenenamiento. Herrera, pálido, ordenó que nadie tocara los documentos. Este caso irá directo a la legislatura provincial. Yo mismo llevaré los papeles al gobernador. Abuelo, ¿cuánto tiempo tardará la justicia del hombre blanco? ¿Meses? ¿Años? 80 años esperamos, pequeño zorro. Unas semanas más no nos van a quebrar. Esa misma tarde, los diarios provinciales imprimieron la noticia. Gaucho rico, detenido por envenenar a su propio potro. Los periodistas llegaron a la estancia al día siguiente. Las cámaras apuntaban a Noah y a Tormenta. Si no apoyo la restitución, mi carrera se hunde con Frank. Necesito estar del lado correcto esta vez. La legislatura citó a una sesión de urgencia. Por primera vez, los mapuches tendrían voz ante el poder provincial. Nosotros no pedimos venganza. Pedimos que la tierra vuelva a quien siempre perteneció. La imagen del niño descalzo junto al potro negro empezó a recorrer todas las pantallas de la provincia. Lo imposible ya había sucedido. Ahora faltaba lo justo. Frank salió en libertad bajo fianza 3 días después. Su abogado había movido influencias. Hay un viejo en la reserva que vendería a su propia madre. Dile que testifique que el chico robó esa flauta. A la mañana siguiente, un mapuche de aspecto desaliñado se presentó ante la prensa con una acusación. Ese muchacho Noah robó la flauta de la tumba de mi abuelo. Es un ladrón, no un elegido. Esto es grave. Si la flauta es robada, todo lo que ocurrió con el caballo podría ser una farsa. Esa flauta la talló mi bisabuelo con sus propias manos. La historia no se borra con mentiras. Podría hacer que Tormenta se arrodille aquí mismo, pero entonces creerían en mi magia, no en mi verdad. No uses la sangre para probar lo que los papeles ya demuestran. La ley de los Winca debe funcionar con su propia tinta. La mentira encendió la duda en la opinión pública. La legislatura pidió más pruebas. Noah guardó la flauta bajo el poncho. Su mirada, en cambio, la dejó al descubierto. Serena, antigua y sin una sola fisura. Noah pidió la palabra en la sesión legislativa. El recinto estaba colmado de periodistas y mapuches expectantes. No vine aquí por una apuesta. Esa estancia no es un premio, es la tierra de mis ancestros. Renuncio a todo derecho personal y exijo la restitución para mi pueblo. Mentira. Ese mocoso me robó el caballo y ahora quiere robarme la tierra. Frank se abalanzó hacia el estrado, pero 2 guardias lo tomaron por los brazos y lo hicieron arrodillar. Este niño no habla por ambición. Habla por 80 años de silencio. La ley ahora debe escuchar a la tierra. La tierra no se apuesta, señores. La tierra se recupera. Y si la ley no basta, entonces que hable Tormenta. Si este chico rechaza la propiedad individual, entonces la única salida es la restitución o el escándalo. La comunidad mapuche, reunida fuera del edificio, empezó a cantar una melodía antigua. Noah salió a las escalinatas. El potro negro lo esperaba, y el pueblo lo rodeó como a un pequeño líder. La apuesta del gaucho ya no importaba. Lo que estaba en juego ahora era la verdad de la tierra, y esa decisión ya no dependía de un hombre. Esa misma noche, Frank evadió a los guardias y se coló en la oficina donde el gobernador había guardado los documentos. Si no hay papeles, no hay prueba. Esta tierra seguirá siendo mía, aunque el diablo se ría.
La llama del fósforo tembló y tocó la esquina del cuero viejo. Un humo amargo empezó a enroscarse. Un relincho ensordecedor rompió el silencio, seguido del estruendo de cascos que venía del exterior. Frank, suelte esos papeles. La tierra ya lo ha condenado. Tormenta se encabritó y derribó al gaucho con un solo golpe de pecho. Las hojas chamuscadas se desparramaron por el suelo. 2 agentes irrumpieron y apagaron las brasas con sus propias botas. Frank estaba vencido, con la mirada fija en la bestia. Maldito animal. Me siguió como si entendiera lo que yo pensaba. Tormenta sabe quién es ladrón y quién es guardián. Usted perdió la tierra, Frank. Ahora perderá la libertad. Se lo llevaron esposado, con los restos de los papeles rescatados en una caja fuerte. La legislatura, ahora sin Frank, quedó frente a la verdad desnuda. La sesión legislativa se reanudó a las 9 de la mañana. Las tribunas estaban repletas de mapuches y periodistas. Señores diputados, los documentos son incuestionables. La estancia La Salvaje fue despojada en 1885. Es hora de reparar la historia. Algunos diputados golpearon las bancas en señal de protesta. Otros bajaron la cabeza. La sala era un hervidero. No venimos a pedir limosna. Venimos a mostrar la tinta que sus propios antepasados escribieron. La tierra no es un trozo de papel, es la sangre de mi gente. Pero si el papel es lo que necesitan, aquí está. Si voto en contra, las calles se incendiarán. Si voto a favor, los ganaderos me retirarán su apoyo. Afuera, los cánticos mapuches se mezclaban con el rumor de las marchas. La ciudad entera esperaba. Propongo que este cuerpo vote la ley de restitución histórica, que cada uno cargue con su conciencia. El presidente de la Cámara llamó a votación. El taquígrafo preparó los dedos. El silencio se hizo de plomo. Cualquiera que sea el resultado, hoy la tierra ha hablado. El resto es solo el eco de los hombres. La pantalla del recinto titiló. 25 votos a favor, 11 en contra. La restitución acababa de nacer. Queda aprobada la ley de restitución histórica. Las tierras de La Salvaje vuelven al pueblo mapuche. 80 inviernos esperó mi gente. Hoy la nieve del tiempo se derrite. No gané una apuesta. Recuperé un latido antiguo que nunca debió callar. No aprendieron nada. Esa tierra es mía. Mía. Se lo llevaron a una celda sin ventanas. El ruido de sus reclamos se apagó contra el cemento. Herrera bajó del estrado y entregó el decreto a Noah. Las manos del niño sostenían el papel como si fuera una hoja de ceibo. Este papel no vale más que la tierra misma, pero es la llave que ustedes necesitaban. Gracias. Cuyen bajó de la galería y rodeó al niño con sus brazos temblorosos. No dijeron una palabra. Afuera, la noticia corrió como reguero de pólvora. La Salvaje dejaba de ser una estancia. Volvía a ser mapuche. A la mañana siguiente, Noah caminó hacia el corral con el decreto enrollado. Tormenta bajó la cabeza al verlo. Vamos, Tormenta. Hoy volvemos juntos a la tierra que nunca debiste dejar. Montó de un salto, sin silla, y alzó el decreto por encima de las crines. Detrás de él, la comunidad mapuche comenzó a caminar en silencio, como una marea roja y negra. En el camino, una camioneta policial pasó llevando a Frank esposado. Miró por la ventana y vio al niño sobre el potro. El gaucho apretó los dientes y desvió la vista. Ya no tenía nada que reclamar. Noah espoleó suavemente con los talones y Tormenta arrancó al trote hacia las montañas nevadas. Que el viento te guíe, pequeño zorro. La tierra ya no llora, ahora canta. La caravana de ponchos y caballos se perdió en la inmensidad de la Patagonia, como una promesa que por fin se cumplía. 8 cosechas más tarde, Noah ya no era un niño. Su voz guiaba a los parlamentos y su mirada seguía siendo la misma. La Salvaje ya no tenía alambrados. Los niños corrían libres donde antes hubo tranqueras. Tormenta pastaba sin rienda, sin dueño, sin rabia.
Solo el viento peinaba su pelaje. Al cuello del potro colgaba la flauta de hueso de cóndor, atada con un cordel de cuero. Esa flauta no es mía. Es de todos los que la tocaron antes y de todos los que van a nacer. Kuyen ya no estaba. Su lugar en la asamblea lo ocupaba Noah, con el mismo trarilonco de plata. La tierra no se pide, se cuida. Eso es lo que aprendí de Tormenta. Las generaciones se sucedieron, pero la historia de aquel niño descalzo y el potro negro se contaba cada invierno alrededor del fogón. Noah, el cacique más joven de la región, jamás volvió a usar zapatos. La tierra era su calzado, y en las noches de luna llena, si uno aguzaba el oído, todavía podía escucharse la melodía de una flauta de hueso. Pasaron los años, pero la tierra no olvidó. Donde hubo alambres de púa, ahora crecen raíces de calafate. La gente mapuche volvió a sembrar en el valle. Y cada primavera, el potro negro renacía en los potrillos que corrían libres. La justicia, cuando llega, no es un papel, es un amanecer sin miedo. Y la conexión ancestral, esa que une al hombre, al animal y a la tierra, no se rompe con alambres ni con balas. La estancia, la salvaje, ahora es un territorio de paz. Y en el centro del valle, una placa de madera recuerda la historia. Aquí, un niño descalzo y un potro indomable le recordaron al mundo que la tierra tiene memoria, porque hay apuestas que se ganan con trampas, pero la tierra siempre gana con la verdad. La flauta de hueso de cóndor cayó para siempre, pero su eco quedó grabado en las rocas. Tormenta se volvió leyenda, un espíritu que galopa sin dueño en el viento de la cordillera. La tierra, al fin, respiró sin el peso del alambrado, y los descendientes de Noah comprendieron que la resistencia se canta, no se ruega. Porque cuando un niño descalzo se atreve, el universo se alinea para escucharlo. La historia de Noah no fue solo una apuesta ganada, fue la devolución de un latido. Cada vez que el viento silba entre las lengas, la melodía antigua despierta, y ese sonido es la prueba de que nadie arrebata lo que la sangre reconoce. Por eso, cuando alguien apueste contra lo imposible, recuerde a aquel muchacho, porque a veces un caballo indomable y una flauta de hueso bastan para cambiar la historia. Cuando la última palabra se apagó, solo quedó la inmensidad de la Patagonia, pero la historia ya había quedado escrita, no en los papeles, sino en el suelo mismo, porque hay verdades que no necesitan tinta, solo el valor de un niño y la fuerza de un caballo. La apuesta se perdió, pero Frank nunca entendió que el juego no era con él. El juego era contra el olvido, y el olvido perdió. Hoy, la salvaje no es una estancia, es un latido mapuche que vuelve a sonar, y cada vez que alguien dude de la justicia, el viento le susurrará esta historia, porque la tierra no se apuesta, la tierra se recupera, y en ese latir, Frank Sosa quedó como un eco lejano, cada vez más fino, hasta desaparecer, y la Patagonia, eterna y sabia, siguió su danza, sin dueño. El sol volvió a asomar sobre la cordillera, como aquella mañana en que Noah desafió al mundo, y otros pies descalzos, igual de valientes, aprendieron a pisar sin miedo la tierra recuperada. La flauta duerme ahora en la piedra, pero su canto vive en el viento que acaricia las pampas. Tormenta galopa libre, y su crin es un estandarte que flamea sobre la memoria del pueblo. La salvaje ya no es un nombre, es una promesa cumplida que brota en cada semilla, y aquella placa resiste la lluvia, recordando que la verdad no se oxida. Lo que Frank apostó era polvo. Lo que Noah recuperó fue un alma. Esa frase no es un eslogan, es una ley antigua que la tierra grita a quien sepa escuchar. Noah jamás dejó de ser niño. Su espíritu cabalgó siempre junto al de Tormenta, sin brida, sin tiempo. Y cuando la noche cae, el que guarda silencio oye la flauta y entiende que la lucha no termina, se transforma en canción. La historia no pide permiso para ser contada. Simplemente brota, como el agua entre las piedras. Lo que comenzó con una apuesta insolente, terminó donde todo empieza, en el silencio de la tierra. Esa flauta de hueso no era un instrumento, era una llave, y la cerradura ya no existe. Tormenta corrió hasta que el horizonte se lo tragó, y al hacerlo,
nos enseñó que la libertad no se doma. Noah, el niño, el cacique, la leyenda, se fundió con el viento y ya no hay diferencia entre su voz y el rumor de las hojas. Frank Sosa se convirtió en un murmullo oscuro, un escalofrío que los viejos recuerdan para espantar a los niños desobedientes. Pero la Patagonia no guarda rencores, solo guarda semillas, y cada tanto, en algún rincón del valle, un potrillo negro levanta la cabeza y relincha como si hubiera oído una llamada. Esa llamada no es más que la historia que sigue viva, la que usted acaba de oír, porque, mientras haya alguien dispuesto a montar lo imposible, la tierra tendrá quien la defienda.